Eesti koondise ründaja Kristiina Pannikova 4-1 võit. No mis see esimene emotsioon on, kui hea see emotsioon on? Üle pika aja Balti turniirilt võit Leedu vastu, see on ülimalt hea emotsioon. Esiteks see ka, et nii palju väravaid suutsime ära lüüa. Kahjuks üks tuli selja taha, aga siit on ainult nagu edasi minna ja mega lae. No ise alustasid ka teravalt seal väravasööt ja kohe värav ka otsa. No, kui head tunned see sulle endale kandis? Sulle on ka siin läbi aegade see Balti turniir ka üldse sobinud, on väravaid seal varem ka tulnud. No, väga imelik oleks öelda, et see ei sobinud mulle, aga muidu kindlasti annab see powerit. Terve aasta tegelikult olen otsinud seda väravat ja lõpuks olen saanud ka ise nagu jala valgeks, et super tunne. Muidugi on alati väga hea meel ka see, kui suudad nagu teistele nii-öelda anda selle söödu ja nad löövad ära sellest. Et kuidagi jah, tuli nii, et esimene ma andsin Lisetele ja Lisete andis mulle ja siis siuke toimis. No see ka, et täna esmakordselt olid teil ju särkidel nimed peal. Kui palju tuhhi see võibolla juurde andis, et ikkagi selline suur tähtis päev ka selle poolest? No kindlasti pinged peale, et kui eksid, siis vaadatakse kohe, kes eksus. Ei, tegelikult ammu oleme oodanud ja väga nagu hea meel on selle üle, et selline näiliselt väike asi, aga mängijatele see annab ikka nii palju juurde, et sa mängid nagu koondises, kus on konkreetselt sinu nimi seljas, et tähendab kirjas, et see noh, minu jaoks isiklikult näiteks annab väga palju. Olgu aga aitäh sulle ja edu naiskonnale. Aitäh teile.